Mae Gwobr Mered, cof am y diweddar Dr Meredydd Evans, un o gymrodyr eranrhydedd y coleg ac ymgyrchydd diflino dros sefydlu Coleg Cymraeg, yn cael ei dyfarnu bob blwyddyn i fyfyriwr sydd wedi gwneud cyfraniad nodedig i'r bywyd Cymraeg oddi fewn i'w brifysgol. A mae'r wobr eleni wedi cael ei dyfarnu gan banel o dangaderyddiaeth duon y coleg Dr Hefin Jones i Thomas Evans o Brifysgol Caerdydd. A Thomas yn fab fferm o Gastell Haidd ger Hwlffordd, mi raddiodd mewn newyddiaduraeth o Gaerdydd y llynedd, a mae bellach yn gweithio fel newyddiadurwr digidol i S4C. Yn ystod ei gyfnod yng Nghaerdydd, fe weithiodd Thomas yn galed i godi proffil y Gymraeg oddi fewn i'r brifysgol. Oedd e'n un o brif symbolwyr prosiect Llais y Maes, oedd yn brosiect oedd yn gweithio yn flynyddol yn y Steddfod Genedlaethol, ac mi fuodd hefyd yn olygydd ar bapur wythnosol Undeb Myfyrwyr Caerdydd, Gaer Rydd, a chodi proffil y Gymraeg yn sylweddol fel canlyniad i hynny. Felly, llongyfarchiadau mawr i Thomas Evans ar sicrhau Gwobr Mered 2020. Wel, diolch yn fawr iawn i'r Coleg Cymraeg am Wobr Mered eleni. Mae'n fraint ac yn anrhydedd i fi i dderbyn gwobr sydd wedi ei henwi ar ôl rhywun mor gefnogol o'r Coleg Cymraeg, Dr Meredydd Evans. Diolch i bawb yn Jomec Cymraeg ag Ysgol y Gymraeg am y gefnogaeth ar hyd y blynyddau, a diolch wrth gwrs hefyd i Elliw am ei hollwaith caled gyda'r gangen yng Nghaerdydd. Mae'r gwaith ych chi'n neud yn anhygoel a dwi'n dymuno pob dymuniad â chi ar gyfer y dyfodol. Pob lwc. Helo, Thomas. Da ni mor falch ohonoch chi wedi ennill Gwobr Mered a llongyfarchiadau chi o'r holl deulu am ennill y gwobr ac am yr waith ardderchog da chi wedi bod yn wneud. Llongyfarchiadau. Hwyl fawr.